Heje vijanatto, wadde mal. Ey, YouTube. Zeit für Fischsuppen. Du hast nämlich gesoffen, gell? Ja, gut, ja, oder gut, oder? So ein 300-Liter-Topf. Der wird nie leer. So, jetzt bin ich schon 2 Stunden unterwegs mit dem Blödsinn. Und werde fertig. Nein, ich meine, ich komm ein bisschen schneller voran. Das ist mit der Bondage. Seht ihr das? Passiert da was? Aha. Bumm, Kistel. Die von da rum. Ein Herzteil. Und dafür war das da. Pass auf, Lancelot ist auch wieder da. Der wird sich freuen, wenn ich komm. Hey man, da bin ich wieder. Aber Kumpel, bin fort. Im wahrsten Sinne des Wortes. Dieser Depp. Du, immer so rein, zusammen, du. Lass dich nicht stören. Ich rutsch grad durch. Und? Was für ein eisiger Wind zieht da? Hab ich, du. Und Rüstung. Befürchte ich, ich muss die Kanone aktivieren. Oder hinten irgendwas wegballern. Schaut mal so aus. Der eisige Bruder. Jetzt sind wir unter uns. Bumm, ich hab schon gesehen. Weg mit der Suppen. Wir müssen da hin. Da im Veedel. Link, ich bin hier unten. Was war da unten? Hey, der Schwung von der Kugel haut die direkt obi. Und der Key, jawohl. So, der passt jetzt. Da, da meine, aber hurtig. Oh Gott, möcht er was? Geht er raus, oder? Pass auf, da brauch ich eine Kanonenkugel. Gib mir so weit. Hey, Brother. Dein einziger Unterfangen. Jawohl. Seht ihr das, was ich gesagt hab? Jetzt muss ich meine Kugel da umballern. Weil ich da rum brauch. Heftig, da musst du nicht. Wobei, warte mal. Oh Gott. Link, wo geht die Richtung? Ja, bitte, des Wahnsinns. Da soll mir was passieren, wenn meine Bomben ausgingen. Dann kann ich nimmer ballern. So, Kugel do hummer. Hey Friends, ich bin do. Da war die Abkürzung. So, Kugel oben, ja? So, einmal gespeichert, falls schief geht. Und Feuer frei. Ja gut, das war die Pfeife von drum. Wo du runnergekommen bist. Aber bumm, jetzt haut sie. Komm, Brother. Was gibt da rum? Aber vielleicht sollt ich, wart einmal. Ja, da bin ich schon. Bei der Blangwin. Und, was sagst du denn? Bossfight? Bereit bin ich. Grad einen Platz haben wir gewonnen. Oha. Komm, der Rambazamba, der Kira. Und Freunde, das hat nix, oder? Mit der Kugel im Gepäck holt ihr nix auf. Kuckuck. Ja, die ganzen Kirchenbänke jetzt um. Der Master-Key, der die sagen. Oder Schlafzimmer-Key, ist ja wurscht. Das haben wir die Spiegelschirm. Hätt ich noch bewacht. Schon, oder? Ich geh davon aus. Ja, was möchtest du da? Sie bringt mich hin. Ich brauch die nimmer. Du blöde Kuh. Jetzt, wo ich kurz vorm Ziel bin, kommt sie dahergereiht. Und welche Sau reingegangen da vor sich im Schlafzimmer? So, so klettert. Drei durch, oder was? Alter. Des Auto is immer zu finden. Bei der Furie. So, die Framerate bricht ein. Des war viel zu selten. Los, Leute. Matronia, der Rieseneisklotz. Wer hätt's gedacht? Und Eisklotz, was willst du von mir? Oha. Wart einmal. Soll ich die Kugel schwingen? Wahrscheinlich, oder? Da bist du doch. Au. Ja gut, alles gut, klar. Okay, gut, wieder schluckt, wart einmal. Herzl, 3, 1. Wart einmal, 3, 6. Zeigt er nicht, also großzügig. Au. Du Schwein, geh doch. Und gute Frau, hat dich beruhigt. Ja, was sagt dann? Noch mehr Schweinereien auf Lager. Schaut das aus. Kevin, wo bist du? Oha. Vielleicht brauch ich, wart einmal. Eventuell mein Typin. Link, mach dumm. Eistapfer noch Anmarsch. Ich glaub, die müssen finden, oder? Kevin, jo, do. Er hat gemeint diskutieren. Ja, super. Nachschlag. Ich glaub, da war ich langsam. Bumm, ich glaab, der war gut. Wo ward gut gekriegt? Jawohl, Mann. Der war gut. Aber die Schnauz hat er net voll. Jawohl. Und? Was sagt jetzt? In einem Song, mühselig verdroschen. So, zwo hammer und zwo fehlen noch. Praktisch a halber. Macht nix, die vertragt die Watschen. Und du, wilder Deiwel, bist beim Besen, oder was? Hab grad a bissel dei Frau verdroschen. Okay, Mann. Na dem Traum wollt ich schon fragen. Komm schon, Paradies. Also ich bin voll, deswegen geh ich jetzt. Flaschengeist, außi du. Buam. Zum Paus machen mer, warten mer. Aber woanners hin. Ich tät sagen, mir warpen wieder zu den Zoras. widder raus, do irgendwas Neies, ne, widder. Vorbei, schön. Das Prinzchen. Moment, ihr müsst entschuldigen. Dann hän mer's widder. Prinz Ralli, wie schaut's aus? Hast du eine Belohnung für mich? Besuchen. Ich kumm grad vorbei, wenn du was hast. Do was Neies? Also, bumm, mir machen jetzt eine Pause. Und die mach ich do draußen vor der Haustür. Okay, Leit. Dann würd ich sagen, beim nächsten Mal such ich dann die nächste Spiegelschirm. Bis dann und Servus.